sudah iyo nakini leka baca ayo mati di akhirat iyo itu mantap di itu jadi sarukola iyo janganlah nanti akan masuk alaika sarukola Yo juga lo
nagari eta tuladeun Arabi iya de ala de happy yo denan mangi yo malam kini layo kan kuasa tadi iyo kalungkanan dari kami aku lagi dengan ode lanti saulah menghibur saja dari tadi iya de ala yo de nyosana pinonton di malam ode kini aku lagi dengan marapulai dengan sakti egala amani jo kalau yo dengan ibaratkan dunia beliau dengan kini ini yo baala dekaran cae ba ayo mana kesenang hati kita jodarkan itu iyo nelai takkan kini iyo dari nepadu kami iyo tetapi yo spesial untuk kami nepadu iyo de badona de babumi balangi lagi belum madu iyo de alona de badom pa ode nane sifat ode nandu lagi sila diri kita edena wakatula nanti sano alasano dengan menarangkan dengan matanya dengan kulo tarimu dengan kasih banyak atas dengan pertanyaan iya pasangan di dalam hati pasajuk di dalam kiro-kiro iyo de alam de kudus iyo ladang dengan pulo arati den ala de kudus alam suci samparuno arati den ala dengan suci kita berdoa sakit sajo jokalane alasan menerangkan di dalam Al-Qur'an dimasuk ya de ala kibas ayat Indonesia dekan bana yo denan di buku de basabo